اليوم سوف أولي مكاهسة روسي للوجه الخالي من البثور التي تعلمتها في مدينة موسكو. فلنتبه مرحبا أنا سينثيا سامسون من قناة ميان العربية الأخبارية. So today I will teach you Russian soup for pimple free face which I learned in Moscow city. So let's cook it. Welcome everybody. This is Cynthia Samson from Mayan Arab News channel. Al Anu Akbaru في العربية والإنجليزية. So now the news in two languages, that is in Arabic and English. أخبار بالعربية بواسطة صديقي من الجزائر لينا. So Arabic news will be given by my friend from Algeria, Miss Lee. وصفة شوربة روسية بسيطة خاصة للبثور وجلد خالي من حب الشباب ونمو الشعر. تؤخذ يوميا في المساء قبل العشاء من قبل الرجال أو النساء. المكونات المطلوبة لهذا الحساء: حبتين من الطماطم، حبة بصل، بضع قطع من البروكلي، حبة شمندر، ملح على حسب الرغبة. اغسلي الطماطم وقطعيها إلى قطع، واغسلي قطع البروكلي وقشري البصل والشمندر وقطعيهم أيضا إلى قطع. ضعي تلك القطع في وعاء الطبخ. أضيفي كوبين ونصف من الماء مع الملح على حسب الرغبة. ضعي الخليط على نار متوسطة، اتركيه يطهى حتى ينضج، وافتحي القدر واسكبي الحساء المطبوخ في كوب واستمتعي بالحساء الذي. فوائد مكونات هذا الحساء: الطماطم تحتوي على نسبة عالية من فيتامين أقول جي، وقد تساعد في مكافحة تلف الخلايا. والطماطم هي واحدة من أكثر العلاجات فعالية للحصول على بشرة صافية ونظيفة. ومن المعروف أن الطماطم تعزز صحة البشرة وتجعلها ناعمة ومتوهجة. البصل قد يدعم البصل بناء الكولاجين والحفاظ عليه، مما يوفر بنية للبشرة والشعر. وقد يساعد الكبريت الموجود في البصل أيضا في تعزيز إنتاج الكولاجين. والبصل مصدر كبير للفولافوين وكذلك الفيتامينات المضادة للأكسدة مثل فيتامينات A و C و E. كل هذه تساعد في حماية خلايا الجلد من الآثار الضارة للأشعة فوق البنفسجية. البروكلي مليء بالعديد من الفيتامينات والمعادن المهمة لصحة الجلد، بما في ذلك الزنك وفيتامين ألف وفيتامين جي والبروتينات. ويساعد البروتين في نظامنا الغذائي على دعم نمو الشعر الصحي، ويحمي بشرتك من أضرار الأكسدة التي يمكن أن تسبب جفاف بشرتك وتجعدها. الشمندر يعتبر البنجر المعروف أيضا باسم البنجر من الخضروات الجذرية الشهيرة المليئة بالفيتامينات والمعادن الأساسية، ويستخدم على نطاق واسع في الخصائص الطبية والجمالية. هذا النبات المشرق والحلو والمر منخفض السعرات الحرارية، وهو مصدر قوة للبروتين والألياف وفيتامين جي وحمض الفوليك وفيتامين بي 6 والمغنيسيوم والبوتاسيوم والمنغنيز والحديد والفوسفور. يعتبر البنجر أيضا ضروريا في نظام الجمال الخاص بك للتعامل مع مشاكل البشرة المختلفة. إذا كنت تعانين من تساقط الشعر المتكرر فقم بتضمين البنجر في نظامك الغذائي اليومي. يوفر جذر الشمندر جميع المعادن والفيتامينات الأساسية لشعر صحي عن طريق تقوية البصيلات. يعمل عصير الشمندر على العجائب على البشرة الدهنية ومحاربة حب الشباب والبثور. ينقي الدم عن طريق التخلص من السموم ويمنح البشرة إشراقة فورية. يمكن رؤية النتائج على الجلد والشعر في غضون أسبوع. استمتعوا بهذا الحساء واستمتعوا بفوائده. Special simple Russian soup recipe for pimples and acne-free clear skin and hair growth to be taken daily in evening before dinner by males and females. Ingredients required for 2 bowls or cups of soups: a cooker to cook, 2 tomatoes, 1 onion, few pieces of broccoli, 1 beetroot and salt to taste. Wash tomatoes and cut into pieces. Wash broccoli pieces. Peel onion and beetroot and cut into pieces. Put pieces of onions, tomatoes, beetroot and broccoli into cooker. Add 2.5 glasses of water with salt to taste. Close the cooker and put it on gas with lighting of burner.
After 3 whistles, close the knob of the gas burner. Let it be in steam till it comes out on its own. After the steam is gone, open the cooker, pour the cooked soup in cup, bowl and enjoy the tasty soup. Now, benefits of the ingredients. Tomatoes. High in vitamin C, may help fight cellular damage. Tomatoes are one of the most effective remedies for a clear and clean skin. Tomatoes are known to enhance skin health and making it smooth and glowing. It prevents hair loss too. Onions. Onions may support the building and maintenance of collagen, which provides structure to skin and hair. The sulfur from onions may also help promote collagen production. Onions are a great source of flavonoids as well as antioxidants, vitamins such as vitamins A, C, and E. All these help in protecting our skin cells from the damaging effects of ultraviolet. Broccoli. Broccoli is full of many vitamins and minerals important for skin health, including zinc, vitamin A, and vitamin C. Proteins. Proteins in our diet help support healthy hair growth. It protects your skin from oxidative damage, which can cause your skin to become dry and wrinkled. Beetroot. Beetroots, also known as beets, is a popular root vegetable packed with essential vitamins, minerals, and is extensively used for medicinal and beauty properties. This bright, sweet, and bitter veggie is low on calories and is a powerhouse of protein, fiber, vitamin C, folate, vitamin B6, magnesium, potassium, manganese, iron, and phosphorus. Beets are also a must-have in your beauty regimen to deal with your various skin issues. If you are suffering from frequent hair loss, include beets in your daily diet. Beetroot provides all essential minerals and vitamins for healthy hair by strengthening the follicles. Beetroot juice works wonders on oily skin and in fighting against acne and pimples. It purifies blood by eliminating toxins and gives an instant skin glow. Results on skin and hairs can be seen within a week. Enjoy this soup. كانت هذه سينثيا سامسون بقناة ميان العربية الأخبارية. اشترك في قناتنا للأخبارية في العربية والإنجليزية والفرنسية والهندية. شكرا. So this was Cynthia Samson with you all from Mayan Arab News Channel. Subscribe to my news channel for latest news updates in Hindi, English, Arabic and French language. Thank you. Shukran.